Cek cek. Dihamuna amanami inanami suak songoni anakon napi nama sopulung nang amanami inanami anakon nami namangi huton permingguan di bagasan sedarion horas marihita saluhuna tapasonang ma tapu kama perminggota maret de mahita. Tuhan Yesus Raja
mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabatohon ibana tuho ale jolma, manangahan adenggan jala manangaha na niluluan ni sian Jehovah sian ho. Imana mangulahon uhum sabing, dot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang madele hami ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubai kami silehon-lehomu nadenggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tu arta nadi hasianganon. Leho di hami haporsiaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akan aporsea diho. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiun hamuma, sikak ni patik ni debata, imasian 5 Musa 10 sada, ayat sada. Di baheni ikon haholongamu do Jehovah debatam, jalarado tamu pangoloyun tuibana, aka aturan nape, aka uhumna dohotonana saleleng ho mangolu, ido sahana, rak maido gogo mahitatu debata lamang ulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nau bartu patikmi. Amin.
tato poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habangsa habadiomi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jojot warsai hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahidan nami narawai. Dang waholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tok dinami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang dusun diri nami hubai kami, dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesahan ni dosa nami saluhukna. Sai urupi mahami, paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si pangoluhami, dot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Molo tu ngadong manang isen namar dosa, adang do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibadah do pardengganan taringo tu dosata, alain dada hola taringo tu dosata, do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegema epistel di bagasan parminggota di bagasan Sadarion, di mana tersurat di Lukasia di Pukasian ayat 51 ayat 22. Tajahama marsikak soring. Alai dina lam donok ari hababakit ni di patoho mabohina mardalan tuhuta Jerusalem.
gabe dang di jakon nasida ibana ala di patohom bohina lao tu Jerusalem. Alai humus rumah ibana hona hata manasida di bayan nin nama dang di boto hamu hape manak tu di dia di hamu. Uju di tengah dalan nasida ninna sahalap mamadok ibana sai hutonok kudoho manak tu dia peholao. Ia tu sahalak nasing didok ihutonau alai didok ima lo asau jolo lao mananom damang. Sarak nasing musai madok huyuto peho Tuhan alai lo asau jolo martina ding hata tuaka dongaku sabagas. Ido yang ko sahakna martua do halak natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiaw tay songon na hinatindak ko nidong atas ha porsiaw di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea debata Jehova hido ama paragugo na suatu dosan natu mapalangit doho tanu. Au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehova na sasadai imanati nubuon di si Maria nagabi-gabian siaton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mauna bernit di pengumuman di silatus nama terpajal doi bana di hau pinur silang natuat ubanu toru dung ditanom namulak mangolo di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun lewat Jehova amanai para gogo nas hatu dosani disimai bana pemulak sogo tu tanoon manguhumi halak nama ngolu dot namate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huriha topan ala Kristen akan nabadia do dihasasan di dosa do dihatai namando mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate do dihangoluan nasora sudah. Amin.
Titing di Minggu Paduahon Dung Trinitatis tanggal 26 Juni 2022. Naparjulu Guarni Minggu. Guarni Minggutta Sadarion Ima Minggu Paduahon Dung Trinitatis dohot tema Satia Mangihutton Dewata. Napaduahon dak danak nasorang. Di hari Senin tanggal 10 Juni 2022 di basa-basa tuhatta dosa dak danak bawa di keluarga ni amatta Goklas P. Simorangkir inatta Elianora Borusyahan ruas ni huriatta nasian Wik Jordan hipasdo dak danahi songoni nang natorasna napatuluhon ruas natabba mamukka sadarion Minggu tanggal 26 Juni 2022 gabe ruas ni huria HKBP Depok Sadama naperjolo keluarga ni amatta Chandra Kurniawan Nababan inatta Sari Ye Boru Nenggulan Rapdohot Sadayanakkon Nasida Rosian HKBP Resort Cilacap Inganan Nasida di Perum Green Pitara Blok B nomor 15 RT 06 RW 07 Cipayung Nir 1 Sia 14 Wik Laudikea Napaduahon inatta nyonya Nababan Rosmi Kori Boru Huta Barat Narosian HKBP Resort Cilacap Inganan Nasida di Green Pitara Blok B nomor 15 RT 06 07 Cipayung Nir 1 Sia Onom-onom Wik Laudikea Napaupaton pembekalan perhalado dohot keluarga di hari Jumat dohot Sabtu tanggal sada dohot tanggal 2 Juli 2022 patupaut tado pembekalan perhalado dohot keluarga nani dohotan ni Padita Situa dohot calon Situa rap dohot keluarga maringanan di Wisma Erema Puncak Bogor Hobartusi Barita Pakubasion dohot titing perhepengon namasa dung hari Rabu tanggal 20 Sia Juni 2022 titik konon ma di hari Minggu tanggal 10 Juli 2022. Napalimahon ibadah khusus manang inovatif Minggu tanggal 3 Juli 2022. Di hari Minggu tanggal 3 Juli 2022 di Permingguan Botari pukul 10 walu patupaon ni huriatta do ibadah khusus manang inovatif. Paunopon pelantikan panitia Pesta Kotilon 2022 dohot tahun kesehatian HKBP 2022. Di hari Sadarion Minggu tanggal 26 Juni 2022 di Permingguan pukul 10 dung sipul papungo pelean paduahon patupaudo pelantikan panitia Pesta Kotilon tahun 2022 dohot puncak tahun kesehatian HKBP 2022 dung sipul permingguan patupaudo pertemuan sude panitia maringanan di GSG lantai sada napapituhon pelajar sidi angkatan tahun 2022 sahatu 2020 tulu pinabotohon tu sude natoras dohot danak perguru angkatan tahun 2022-2020 persiajaran di bulan Juli ima tanggal 2 dohot tanggal 3 masuk pukul 10.2 sahatu pukul 10.7 napawaluhon Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu huriatta majo ruas narade mangula pakobasion guru sekolah minggu turuas natarjo jalarade asaboi ma pasahaton tu seksi sekolah minggu manang sekretariat gereja Hobartu AP HKBP 2022 dung amandemen patuluhon ia syarat gabe guru sekolah minggu ima naparjulo narade mameleho dirina mangula di tonga-tonga ni dakdanak sekolah minggu huria napaduahon sitiruan pangalahona dang hasurahan ringgas merminggu manang tu perpunguan dohot na mangulahon ulaon perhuriaon napatuluhon naringgas madohoti sermon guru sekolah minggu napapaton ruas ni huriai
na marumur umotik na 10 taon, jala naong mangkatidakkon haparsyaon. Napalimahon sa boy-boy na berpendidikan keguruan, jala adong pangatusyon na taringo tu perkembangan ni pikiran, emosi, dohot pamatang ni dana sekolah minggu, dohot proses belajar. Napasyaon titing naso jinahahon dohot barita parhepengon, tasahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huria, marhite kode respon cepat QR code, naung adong diganup bangku hudulat tabe, dohot marhite grup waya Wix tabe. Songoni matiting masa di Huriata di bagasan mingguon, saya di pas-pasu tuhat tamai tahu sangap di warna. Shalom. Ibadah inovatif kembali hadir. Siapkan hatimu untuk memuji dan menyembah Tuhan di ibadah inovatif hari Minggu jam 6 sore hanya di HKBP Depok 1. Sampai bertemu ya. Tuhan Yesus memberkati. Saat madu Yesus
Damai ni debatana sumuruk sia salu naroha. Ima mangaramo tia hati-hati do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Ruas ni hurian itu hata nah hinakolongan di bagasa Yesus. Namar minggu hitan waeng di bagas coroon. Songoni napa iti huto par minggu ta di bagas do dia kainganan. Namar ragami sahak matabi sian parhalado ni huriata hagapi depok sada Tuhan munasudina. Horas madihita sudi. Hata ni debata turpuk jamita di minggu ta sedarion imana tersurat di Rut bidul saja mamuka sian ayat pitung rodi ayat 10 pitung sonom mahatana takasma tapayutihut. Jadi ruar mana sida sian inganan paisolatanna nasai laon rapdut parumain nana dua halaking asa mardalan sumuang tutano juda. Donginin na si Naomi ma tu parumain na nadway. Lao mahamu mulak ganuk tu bagas ni inanabi. Say marasi ni roha majahuba mamalosot tu hamu. Hobar tu nabi na hemmu tuaka namate dohot tuahu. Say di basa-basa ho jahuba matuhamu. Asa jupang akasonanga kamu. Ganuk dijabuni sinoduk nabi. Dungi diumma manasida. Laos dipangyarbi suarana tu matangis. Donginin nanasida ma tu si matuanay. Ikon udur kita mulak tu bangsom. Alay ni nasi Naomi ma. Mulak mahamu aliak kadainang. Buasa na yung merdalak kamu rapdot aku. So tagamon adong betu buanakku bay sinoduk muna sugot. Sinoduk muna dohot. Mulak mahamu aliak kadainang. Ay nung nga matua ako, anggo tung marsinoduk manga muse. Tuk sura pehudok, adong dope sihiri mo diahu, jala sabornginon dope aku marsinoduk mangan, jala tubuan anak aku, tuk tarpay mahamu manasida pay mamagodang, tung tarpujung mahamu bahenon nii, gabi sudat marsinoduk mangan, unang masongoni alik kadainang, ay sumapot dope, na huway siya kamu, ay ruar huhut tangan ni Jacoba marbajoy aku. Jadi dipangyar na sida muse suara nabi manggugutu matangis, laos dium masior pa ma si matuanay, alay marsihohot ma ang gorohani sirut tunasida. Nunginin na si Naomi ma, idama, nung mulak iya haham, tubangsona dohot tu debatana, mulak ma dohoto manghuton hahami. Alay ninda si Ruth ma mangalusi. Unak say sosoyaw tumadikoko lau sirak siyak mo. Ia tusiho laho, ikot tusi iutonokku. Ia tusiho maringanan, ikot tusiyaw maringanan. Bangsom nama bangsokku, debatam nama debatakku. Ia disiho mate, ikot disiyaw mate. Di sido au huhut naing tartanom. Say songonima di bahay Jahuba tuahu. Jala songoni ditabay tu juluanon. Holak kamatiani nama terbahen. Manirang aku sian ho. Ido anggo sahadna. Ruas ni hurian itu hatana hinaholongan di bagasa Kristus Yesus. Secara umum. Ahado mabain asa sayulo merbeda. Si matua buru tu parumain na. Kamu kainan namin medyo mga lusiyo. Dangdus rohana. Alanya halo sa dangdus rohana. Dang masyatusan. Ito ate. Anong dope masa sonari na ulo sa marbeda parumain tu si matua buru? Dang adong biate. Puji Tuhan, haleluya. Banainang Ito ate. Pinuji madibata. Saya pinuji madibata bulu sadong be lemar bada si matua buru dohot parumain. Alai secara umum asa saya dok persoalan ibu yang maju tabereng nak peswadong besonari di huriah HGP Depok Sada. Yang di luar HGP Depok Sada saya udah piadong.
Angko na jarang merbada hubege hela do cimatua doli. Hira pala swadong do mulai meta hubege marsoal helana dohot cimatua doli. Nasomal cimatua boru dohot parumain. Ala sudos rohanai nanakin. Nah, tamereng majo secara umum persoalan ni alania. Perjolo sekali ala adong do anggapan ni cimatua boru parumain itu adalah rival. Rosaingan ni naroha. Tarida hadoi siapa dohan. Alau Roma hape parumait tate inang nina olo bah ngatabba dong merbada. Disadari atau tidak dalam kalimat itu alam bawah sadar kita secara psikologi mengakui bahwa parumain itu adalah rival. Dan di alam bawah sadar si parumain itu juga dianggap adalah saingan merebut cinta kasih anaknya. Edak kinata sia bulat tahe di bortian. Nah normal hirsongoni dote sia bulan. Di pabubuan itu dolok tutoruan. Nukon ni PC 3 tahun ikut dio paupa. Di Patarus. Di Pasikolahon. Hapelau Pasikolahon di Hortik Siobionna. Jadi mana ngaitok sarjana. Parpangkat na tibo. Itor Roma museburu ni halak. Gabi holangi madongan na ganu pari. Mulai mamadele tong inong naon idok dak olong merohap tuaw. Ola tu boru Jawa ina maholong roham ninna. Boru Jawa kebetulan parumain naon. Jala anong ko penau jukat bolo songon di utanami ulo do simatua boru maddo ido holap parumain holangin atami mah haul ninna satabia kamanami do inanami. Nah itu sebetulnya ungkapan dari perasaan Allah dianggap paruman naon merebut kasih sayang. Memang itu pasti do mau holong di rohani iba, perhatian niba, nakpe di roha terbagasan tuk song na boy manirang holong di rohani anak do dainang pangitu. Alai di praktek sehari-hari. Ala lasoni do musehatan ni bata. Tadi konon ni sahalak bawa ma amana do inana. Gabi sada daging ma nasi dana dua. Dohot nanialap nai. Nah, tanpa mamusesian sikap ni parumain. Parumain ini siapa parumain dianggap si matua borui orang ketiga na saya mengintervensi kebijakan dalam negeri rumah tanggana. Tari dahan do enak sekata ni si parumain. Hido anak mami do cai na tok tu amat tai. Bejaya anak ngisi do nian anak imami ni sudah nasa bawa. Bolo di hata-bata olo idok parrohaina dong. Adong museno tibo na idok ay biyama natarina. Dan seterusnya. Kemudian ada yang agresif ala pistar parumainon. Isarani manopang masa bulat 2 bulat 3 bulat di bagas ni simatuana. Ala nungay boto parumainon tata ruang. Di boto dekorasi do akalan na asing. Ape hasomalan ni simatuana di suwi-suwi ni mejay do ibay bunga. Jalabel gahiyam muse. Basukok may batong bolomanga masih berenga butini. Idolo mo ni rohan simatuana Hape holang roy mana itor di paworot tak pola permisi tu si matua boru. Ibagasar rohani si matua boru saya manginongi don. Natwari do perohon ngasudi pa husor-husoron. Tahe sabor ini bikon. Ropa rumen na idang dianggapi sebagai satu hal yang membuat si mertua ini sudah tidak nyaman. Hape ngamar puluh-puluh tahun songonido polana di bagasi Roma na baru. Ima si parumain itu radong akan perubahan-perubahan maka kemudian akan ada ketegangan-ketegangan. Ido nakin nero nina tua-tuaon hala inangon dang masyatusan. Alai nakpenian nungadong 2-5 tahun lam masyatusan malahi lam masyatusan lam denggamma tudolok tutoruan. Nah, namang ihop mamuse saya dong do pamula-mula. Enggo di kota ondak sanga be makatahatay dongan na enggo huta hola dongan na do hatahatay. So na kompak do puang rak maruna do simatua minin na. Jairo parumain naon ala susah berbe ay sa sitong na enggo denggat-denggan ya lu sidang persoalan. Bai do da bai nokku de boleh na sai do. De saya dong dotok parumain nalalain. Na niat so koni rohana do mangalusi ala saya salpajupak saya dongan naon yang go na kompahano tu simatua ninna salpu may mana ala limo me atete na tu dongan naon do iro ay tokin nay na may
Sahak may tu si pareho ni si matuanay. Roma si matuanay mo sa ibagajang may. Ay nga lumotong rohani hato mati aw. Margajang maparswalam, margajang hapedangi intina. Hamua ka manami doho inanami. Persoalan-persoalan yang klasik ini sangat terbalik dengan sikap dari Naomi dan mertua. Imana na yung ajaran na hita sonari, taringot tu arti dan makna kesetiaan. Si Naomi, adong anak na dua. Ima si Maljor do Guari anak na tehe, do si Kilion. Adok parumain na dua, ima si Orpa, dohot si Ruth. Di law nyari mangarat to manasida tu Moab. Di Moab laos mabalu ma si Naomi. Nung mabalu si Naomi, laos mate mamuse anak nga naduay. Artina mabalu manasida na tulu. Mabalu si Naomi, si Orpa, dohot si Ruth. Luar biasa lambok ni si Naomi, laos maratiruan niya kasimatua buru. Na parjolo sahali di bayan ibana lo songo boruna parumain na naduay. Di sarihot dongoluna dang narikot di ibana, narikot ni parumain na ido di sarihon. Ay didok isi mulak mahamu muse tu inong munabi. Mulak mahamu tu bangso munabi. Ay swadong bediaw anak bawa. Hirasarupa do harwa tradisi ni Yahudi tu hita halak batak. Bolo mate akang doli, naboy doi gation ni anggi doli. Lao paturehon akang boru. Asa unang lao tupal do harajaw ni tu halak na asing. Unang gabi panyaran ni marga na asing. Neon naong nirajahon ni marga ni opung ni baon. Manang haha ni baon. Ala ni ido say disuruh si Naomi dang mungkibbe. Ay itong marsoduk mangan, artina itong muli piyaw sonari. Adong diyaw danak. Basongoni mahamu satu na matua pay may mahoni, daktikos be akanggi akadainang. Mula mahamu. Alay ahado idok parumen na ito, matangis do na sida na dua. Asa tabireng, adong do na sotong adalag kesetiaan na, ima si Orpa. Tangis do niyan, alay ditadikod do si matuanay. Si Ruth, tangis do ibana, alay mardonga kata may do ibana, unak say sosa kau, sirak siyak ko. Tu siho lao, tu sido lao. Di siho mate, di sido nangau mate. Bangsom nama bangsoku, debatam nama debataku. Ia di siho tartanom, di sido au tartanom. Luar biasa. Alani in, asa boy mardame sonang namar simatua buru. Dohot namar parumain, ikon tatiruma, ima sikap isi Naomi di son na parjulo sahali say labok jaladang egois laos di pasahat kebebasan tu parumain nay mamilit dia na dumenggan di parangoluon na ni anak kasih matuan waeng ngalabok-labok biate ngagudang mengalah waeng aka si matua tu aka parumain na itu tah kainang itu nakinate. Saya songoni mahita nang tujulo. Songoni nak sikap ni parumain harus mengerti filosofi kehidupan bolo marhamulian. Bolo marhamulian keluar dari kaumnya masuk ke kaum suaminya. Dia lo dope sai gio kulalan waeng bolo disuku na kainat tawon ai dia do hutam ningon. Olo irokko ni mana ilu babulbul ninna. Ala kebetulan buru si mangusong ibana. HP na binoto, nung nga marhamulian ni mana tu porsea. Siya lubas si Rait. Jay bolo muli hoy nak tu lubas si Rait, nakpeburo si mangusok ko, idia do hutam. Lubas si Rait do kan? Alay godang do ina di pangarat tu anon, sa dia do hutam, siya lubabulbul ni mana. Say hutan niya mong ngay do di ingot. Say torong irokod di hutana, dang hutani hamulian nay. Imana parjolo ikon ingoton na, maka ketika ditinggalkan kaumnya, sesungguhnya dia tidak punya hak lagi di sini. Dang besay kotuson, alay di dia nama, paniaran ni hamulian nay na may bana, di sina may mana gabi pasu-pasu, jala di sina may mana mangalion gugo, di sina may mana patuduhon holong ni roha. Asa unang adong be hata namadok ay nani rajan ni ina don ikon nani rajan ni hamulian na do asa tung mardame sonang. Bejedang boy be urupa kula ulaku ikon urupat do ay pilsapan ni hita pe halak batak. Ahado do kotahe.
Boru do, bolo nunga marhata sinamot, ahari do boru tahe. Ima dipilsapana, anak kamatian boru hanguluan. Bolo nunga marhata sinamot, hamu akka boruido na hupangasaho kami naro. Alay ditiki merbagi akka sinamot, mamanangi-nangi maju hama akka boru ate. Padami-dami yonan non, inna do kan? Nah artinya di keseharian akaboru pasti berpartisipasi lau mangurupi aka hula-hulana. Anggo isi takas matong pamuruan na burjudo manangdang iko patardui. Alay sa idaw mabuloy dok mangarajay amat tayate. Memang tantangan besar nengo dia ke keluarga muda. Bagi keluarga-keluarga muda ketika banyak sekarang perempuan atau wanita-wanita Kristen Batak yang bergeser dari tulang rusuk menjadi tulang punggung. Enggak gudang nengak kaina gabi tulang punggung. Bolo tulang rusuk kasih sari honot terdoi, ikol lindungan. Anggo sonari enggak gudang ina tong gabi tulang punggung. Imana mananggung keluargai, imana mengalindungi keluargai. Ubal gana sinari ni natai, sana sinari ni amatai. Alai olo do gabi hutusi, gabi olo nggogo suara ni natai sa suara ni amatai. Kurang dengkat do bolunggugo suara ni ina sa suara ni ama. Alani saya sanggap tabay tong amai. Ini menjadi pergumulan pada masyarakat modern sekarang. Berulang-ulang itu saya khotbahkan dalam pemberkatan atau ikat janji atau mertupul. Ketika banyak wanita Batak Kristen sekarang ini menduduki posisi strategis, itu juga menjadi tantangan bagi wanita-wanita Kristen untuk tetap dalam kodratnya sebagai istri yang tunduk kepada kepala yang adalah suami. Sama seperti jemaat yang tunduk kepada Kristus yang adalah kepala jemaat tersebut. Dia muakamanami doho inanami, ahama astuan nyon, dohot naneksi utonot tadi namang iuto Kristus Yesus sita. Atar songo parumain na maninggal lokuta na mangihutos simatuan na ido, songo nido hitan waing maninggal hon pertibion lau mangihuton Tuhan Yesus. Maka ketika kita mau mengikut Yesus, kita harus meninggalkan segala hal yang lama. Sifat dan sikap-sikap yang buruk. Najolo dihagulapon, sonari tu hati uron. Najolo boru sirait, nung marhamulian ibana, gambe marga aruan, tuhutani aruan maripahuta, tuhutani sibarani maripahuta boru siraiti, dang besa porsea, hutani boru siraiti, alaing mahutani sibarani, sialla guboti, hutani boru siraiti. Songonido nakalak Kristen dang di Portibio beto hampna nunga di dia di Jerusalem na baru alanido akai deta madok surgoi sabulot tadoi aida ngadong dihita di son huta nahot alay na may madohita di huta narosugot. Ini persoalan kita, apakah kita sudah meninggalkan semua dunia ini? Memang mangulu di Portibio dohita alay buado bainota lau manggotaponi. Natabuan na neden bukit detay na madok tutu godang dope adong mangi saitos dosaku namai laman dapoton surgoi. Hati-hati hita dinamangin tihon mangihot iya, ditang merningot, mangihot au ditanoon sebelum mengikat. Nah, omma perjuangan ta songo kalang Kristek kita, ala say huingot do, merjamita hiya inak padita buru sumbayak, inak padita doktor sihite. Jemanak tu piga gereja on laho marminggu, saya disukut do. Isay naik tu surgo ninna. Bolo huji majo na yang hirai nangi majo na yang husuku kita. Ise mahita naik tu surgo. Mertudu majo kita. Sesongon lagay, do tahilala. Sitong ina mangolu majo mertudu majo hita. Lomo doro hata tu surgo. Ola tema. Atong ise maleng ulo borhat sonari. Nah ini persoalan klasik. Surgoi sambulot tadoi alingan di gandotar bahena. Saira nama siol kiat do.
tu surgoi, alay holang marsahit, ang goho mati na maho boloningon, so tungi suruh hopat di taisalay, irokonin ang mati aw ito rin na no. Nah bagaimana? Ini tarik menarik dan ini kemudian menjadi pergumulan spiritual kita. Ini peperangan kita di sungai Jabok kita antara Kanaan menuju kepada Yerusalem, antara dunia menuju kepada surga. Buado bainotai. Alai boloduk selesai hita marsi rangkut songo si Jakob di topi niai Jaboki, selesai ma persolata. Gabidang pala terbebab behita be adiga pitaho arina isi marah hita boi lepas gabi markasonangan. Maka ini perjuangan kita. Yang pertama kita harus tinggalkan rumah kita, pergi ke rumah mertua. Ta tinggal ho pertibion tu bagas nidamang ima Kristus Yesus. Na mangihut diamuna kamanami doho inanami, kesetiaan mengikut Yesus itu berarti konsisten dalam suka dan duka. Semua sikapnya sama, tidak ada di sana kepalsuan. Tangis dunia siorpate. Alay satu ngadalan. Tangis do sirut alay di huton si matuanay. Alani songoni mahita nang beribadah ikon konsisten sarupa mania sikapta di gerejaon do diaka nguluta sigano pari. Konsistensi kita, kesetiaan kita mengikut Yesus pasti akan berakhir dan berujung dengan hal yang baik, berkat yang melimpah. Dang pala haru dicerita hobe di bibelos songo dia musai ngulu nisi Orpa. Alai diudut na bolo tajaha di ruti gabe sian pino pernisi rutdo dung di nung di oli di pature si Boas si bana gabe siani do musai ro gabe panggonggomi di Israel. Ai gabe sa si Boas ma musai bolo ditarik terus tu Raja Daud. Si Raja Daud musai tarobonai bolo tajahan non di kitab Rut. Gabe tabereng ma sanido muse ro Jesus Kristus. Alani hape bolo di habengeton si taonon na mardongan habonaron di ujung na pasu-pasuon ni debatano. Alani i unang mamamereng ima las ni roha parsatokinan kita. Ikot taporsan patut do idoko kape di pangukapon 2:10 say berjumaho rasira samate dungi leonok kumatuho tupal hanguluan. Atau ngahasibay not tadi si song nedot ni si Paulus matuhala Rom di Rom 14 ayat 7.8 di dok songonon. Ay ganupi tadang mangulu di rita, jalalaus ganupi ta dang mate di dirita. Ay ia mangulu pehita, mangulu di Tuhanido, jala mate hita, mate di Tuhanido. Asa mangulu manang mate pehita, tong do di Tuhani hita. Mangulu dohot mate ikot tong di Tuhani, ikot tong hita mangaradoti mangula aka ulaw na dengkan. Asa marhiting ulutai patar harajaon dohot holong ni rohani debata tunahumaliang gabe dohot na sida mamuji debata. Atong dihamua kamanami do idanami say satia mahita mangihuton Tuhan Yesus. Say gudang do mangihot tita di tanon alay say tatos-tosi may. Saunari duksidong jami taon udutat tama lau mga lantik panitia pesta gotilon dohot tahun kesehatian. Rasuku-suku do dia karohani ruas puasa say komar pesta gotilok kita. Dihamua manami do inanami lau manusun anggaran pelayanan di Huriata say minus do kamang do taminang. Artinya lang cukup anggo siap piliani. Alani ko patupaut tama sada pesta gotilon laho menggenapi laho manupahi ima anggaran tuaka ulaun pakobasioni. Tahirin do tujolo belum nungalam meningkat kesadarata dang pola marpesta gotilon dang pola dong tok-tok ripe bolo nunga sahati tatu tingkat spiritualitas na dumengkan. Di Huria Kelapa Gading dang apala be martok-tok ripe na sida. Holan itu tu ala jami dasal luar ribuan ala mangulu haporsyaon na pinuji madebata. Ala seuluhinan na sida marminggu tu mawar saron gabe boy do honota 40 tu 10% ruas ni Kelapa Gading nga mangaleo perpuluhan tiap bulan. Jai surplus do Huriai. Alai Huriat taha kape Depok sadarak sahat do petusi alani iko patu pautama imanatagwari pesta gotilon. Buasa saya meningkat aka narikot di pakobasyon tadi anggaran ala naik pahebangot tado aka pakobasion sian tiki tu tiki sia tahun tu tahun.
Di seksi pendidikan nga dibuka jalan merdalam mai lon singota mean non di puncak ni pesta gotilo non ima adong website ni HKBP. Lau seiring jalan dunoeng di pature-ture ima database ni Huryata. Udut nineng bukau ta kelas pranikah, dot kelas pasca nikah. Naboy di hubasi sian aka ahli nadong, sian aka ruas ni Huryata yan non buluboy ta berdayahon. Adong sahala ahli ekonomi, adong psikolog di san, adong dokter, dohot ahli sosiologi. Asa di patorang sungol dia par rumah tanggaon, secara sosiologi, secara psikologi, dan kesehatan rumah tangga, ekonomi rumah tangga, dua kana hobar tu si. Di samping ni napasahaton nami, dasar Alkitab ni pernikahan. Songoni nang musik ta, mola tema, uli musik ta sadarion, alay merhite program ni seksi musik, saya gudang dope na naik pahebangota, gudang neng alat-alat naik patupauta, bolo neng lam tuturena, lam tudasip na pakubasyon. Secara khusus, di ibadah khusus, ibadah inovatif taguari tubotari i, gudang nelau si parehebangon do pature-tureo tadisi, asa do akan aposota, nama diori par minggu do warna musik, na hobar tu selera nasida, boy dapo nai di bagas naon di Jabon, di HKBP tahun, unang pola di diori nasida tu na asing, jala asa duho nasida nian, madiori akadongan na, di Jabut ta PHP, adong do musik na songoni, tu sama hita asa ninda nasida. Jepek dohonon amang do taminang, gudang na naik sipatu paut tadope, alay daktuk yang goholan anggaran na marhite piliani. Laos di tahun non, di pabakit Huryata no panitia pengadaan kendaraan. Niat tusad no, segudang do akan susah ditongani ruas, alay boha patut do madiori kendaraan di tahun non, tu umur di Huryata na tahun 2024 marumur man non kurang lebih 50 tahun marjubileum mahita, nunga patut be. Alay buah mabainot tay, nung kata hatay, ate naboy do pasadautan noni, las dohot panitia, ima pesta gutilo non, laos dipadu may tu pengadaan kendaraan operasional niya kapaditata di Huryata. Do mutusima tapabakit ano panitia, say sude mahita manupahi, sude hita manangyakon. Tapatupa magwarra pesta gotilon nima, lau makamulatehon pasu-pasu ni bata, pesta panen maung guarra di hutata, sahali sa taon don nazulo, di hutibema sipiritodi ima eme, dibuam may nuksongonon mared desay, lau pasaha pilihan, laos diusehod do eme di julon, di jakon jala di jalo akasituata. Alay hita, ala adong do nagano minggu mamanen, adong nagano bulan, batong do sahali sa taon pesta natabayan, alay disima tapasahat, hasil ni akapanen naong tapasahati. Dia mua kamanami do inanami, akadia masih hubasata do mutu pesta gotiloni secara terincian non totu jolo diatur ho panitia tama pasahaton namai muse di tonga-tonga ni parminggota asa sudihita rap mangatusi alai apala di parminggu sonari nang dihamua kamanami na dibagas do dia kainganan na meragam pangidon nami do asa pirtod dini akka panitia naong dijo jala dipilih debata marhubas di tonga ni Huryata asa sudihita manangyakon. Sudihita laho mangurupi, jala sudihita menyemangati, boloduk songoni, dapot do hatai na tua tapak ngado tajom marimitahi do guguna. Do mudei tu Pesalmes 130 tuli. Alangkah baik dan indahnya bila saudara-saudara diam dengan rukun, ditutup dia tulunai nama dok, sebab kesanalah Allah memerintahkan berkat kehidupan sampai selama-lamanya. Sudah mahita manangyakon, jala di hami pe dongonon nami tu panitia na lau jakonoton pirmatot dimuna sudido ruasta laho manangyakon atartorop akadongatan nasoro ala memang ima hebat ni halak batako karwa hola sai kopit itur guda kian noeng marbona taon bang sobatak nak pe di tonga taon itu hebat ni halak batak marbona taon do di bulan onom jadi kebetulan luar biasa dengan Huryah HKBP na aktif marhubas di gereja itu biasa natong na aktif nang dia ka margai. Jadi bolo diberi kamu kamang dang apal rosudian no kagwar-gwari natong do marhubasi be dia kamargana lau patupahon akau lau nadengkan. Alai hira sudido nasida madok siap mangulau-lau nadengkani. Jadi saulat nari
pirmato dita debata madongani. Domu manakitu tiktikta dalat tama bohalia kaya na kota asa pirto dinasida mangadopi akahamajon ni zaman di patu pahuriata do tua kaparguru maluai anak-anak sidi pelatihan evangelism explosion. Ima lau patorakon tu dia tujuan ngolu nasida boha laho ma ngerefleksihon firman Tuhan naung cinalona boha nasida asagabe saksi. Di hamuna manami do inanami sudena tadukung molope masuk mulai jam 2 haruar jam 5. Jala tu udutna nang di penutupan dan nondok tu botari sudah mau orang tua ro ala adong acara bersama itu tahe inang evangelis nami laus disima jo tapatari dahon persitutota manopang nasida asanang nasida pe gabi kasisian itu hatta Tuhan Yesus namar panidangion dada holang di bagasta alai duho anno dingolu sigano pari jala tatangnya kotong seksi sedikta Aisyah lujana nasida opat job tahe, orang lebih opat job mengajar nasida ikut ditadikon nangaka narikot di rumah tangga marsada-sada. Tatangnya kon nang rumah tangga asatong merdame sonang. Enggo muruk dua kamata ngabi holani nama diurus samu nangi baik kamu kopi kui namata galidora nangakai nalami di son mengajari aka danaki. Jadi nak kamu aka evangelis nami pe do seksi setting margugu mahamu mangaraduti ulau nadingkani na jelas gabi bohal nauli dui dia kaya na kota ima pelajar sidi nuaing Tuhan tama mamasu-masu kita kalau Ruth begitu setia mengikut Naomi dan mengatakan statement kemana engkau pergi ke situ juga aku pergi di mana engkau mati di situ juga aku mati Tuhanmu adalah Tuhanku bangsamu adalah bangsaku. Hendaklah itu juga menjadi komitmen iman dari setiap jemaat HKBP Depok 1 mengatakan kepada Tuhan Yesus, tu dia pe Tuhan Yesus lau, tu sima hita, mate manang mangulu hita, mate manang mangulu di bagasa Kristus Yesus sima, debata mana mamasu-masu, amen martang yang mahita. Mau lihat madiho Tuhan dihatam naukutangio kami. Esongon naposom sirut mahami do sinaomi, asa manang di dia pe kami, mangulu manang mate, toktong mahami di bagasa Kristus. Di bagasa penderitaan dok las ni roha, saya toktong mahami satia, lau papatarho kolong ni roham, asa marsanga pole Tuhan Jahuba, marhite panggulmiton ni ngulu nami. Tong ramoti pasu-pasu maruas ni huriamon, mangaraduti pa joom mo sa minggu tujuluanon, leo mabuhali daging do partot diyon, dongani pasu-pasu na sida yakan niula di tangan, doho akausaha na maragam. Asa say parsaulihonon na sida kana niukit ni hodok na. Pasu-pasu anak tuhuk buru. Pahopu sude pinopardok si solhot ni ruas ni huriam. Asa marhasonangan mardami sonang na sida niya kapanggulmiton ni ngolwi. Ali Tuhan Jehovah mau liate di pasu-pasum. Tinapinalumehonom mo ali Tuhan sa halak danak mbawa di keluarga niya manami. Daniel Simorakir inang boru siahaan si burmagudang di bagasak koma danaki dalam liau bisuk tunatorasna pagodang-godang danahi di bagasan ajar nasyako ujako kami di bagasan lasni roha ruas na baru marsaur dotami amanami chandra na baban inang boru nenggolan rap duhut sahalak danak nasida songoninang inanami nyonya na babaan boru huta barat naro nasida sian resort Cilacap. Gabi pasu-pasu ma ditongani huriam ima ruas na barui jala habaron ni pasu-pasu manak kuriamon tunasida marsada sana ale Tuhan nami upasahat tay masudi ulau pakubasion nadong ditongani huriam asahona patau hodok madongani hami mangaraduti nasa ulau ni akar ruas ni huriam na marsahiti upasahat tami do tangamu ale Tuhan nami asahoma na madulo hona madauni jalaho napahisarhon nasida asaboy nasida mangulaw-ulaw na denggan dingoluna sigano pari parguguy keluarga pature-turehon sa luhut na marsahiti songonima karuas na marulang tahun parrohay mamilangyari ningoluna asa tum diboto mangaraduti na salomo ni roham diganup-ganup panggulmiton ningolui nabi marsanga po dapat alas ni roha ng nasida
Tuhan Jehovah, pajongjongon pabakiton, jala pahotom ma, panitia, pesta gotilo do tahun kesehatian, apalagi opason. Atau ngala hodo nama jum, hodo nama nudu, lau son non nama notopon, lau subangido hami ma Tuhan, homa na papir hoto dinasida, jala homa nama bohali, huhut ale Tuhan patauhon nasida kanup, mangulau-lau na dengkani, bay sangap di kuarmu. Songoniba di pabohalion, pembekalan tua kadadanak pelajar sidi, na pinasahat ni seksi setting ni Huriam, homa ale Tuhan na mangula marhitya kanaposomi, asagok to di parbadia nang akayanakon nami parguru maluay, mangadupi ragam nilailan ni sibolis, di parngulon na sida di masa-masa usia remaja na sida, asa gabi saksi, sitidangim na sida le Tuhan, gabi murid na satia sahat rodinamati na sida. Mauliate madiho Tuhan, parminggon nami, siya sudi hurian na met sahat tuhatopan di hakabipi, nang hurian na asing pe, say homa jongjongi, homa masu-masu. Bang surut negaraw pe pasahaton nami toktong sa homa nguluhon, marhite na papirkot todi niya kaparatur negara nami, na niuluhon ni presiden nami, pajongjokon uhum dot tatikoran. Atong alituan Jehovah, say jalo mapangidon nami, pasikop may, hobar tu domu tu holong ni roham, jala say homa mga leon, narikoti di ngulo nami, manipat sa minggu tu chulwanon. Saya si roham alituhan nami, saat di homa, daging doto di nami, mga radu di pacuwoni, di bagasan Kristus Jesus Tuhan siyokopami. Amin. Sian pasu-pasu ni debata na tajalo, tapasa mapiliat na duminggan, ut maredehita. Mobilite
Ruas ni Tuhan lah hinaholongan di bagasa Yesus sahak meita tu acara pelantikan. Panitia Pesta Gotilon 2022, dohot panitia tahun kesehatian. Adong otik merubah no di acara tai, ma di acara nomor sadai. Ditiki di cahahoma eskani panitiai, maju ma aka guar-guar aka panitia natar surat guarna di sing. Ima sudi penasehat, baru ketua sekretaris bendahara, songonia ke ketua bidang dohot wakil ketuana, maju matu jolo, anggota kanasing, boy majongcong di ingatan Nabi, songoni ma hira hatorangan di hita, atong nuaing tapuka maulota, ima pelantikan panitia Pesta Gotilon, marede mahita. Jesus manto, Jesus manto, selalu manto, orsan silang diuton maaf, sayutono. Ruas ni Tuhata lah hinaholongan di bagasan luar ni Tuhata Yesus Kristus. Di parminggota sadarion, paujahon manang lantihon ma. Panitia Pesta Gotilon 2022, dohot panitia tahun kesehatian HKBP Depok Sada tahun 2022. Domutusi, tabegema di Cahahon, surat keputusan pengangkatan nasida di Cahahon Sekretaris Nihurianta, jala ditiki di Cahahon, lampiran aka guar-guari isi mamajo kamanami do inanami tujulo. Surat keputusan nomor 128-02.04.01/6 Romawi tahun 2022 tentang susunan panitia Pesta Gotilon 2022 dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Depok 1 tahun 2022. Pendeta HKBP Resort Depok yang berkedudukan di Depok, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan nama-nama susunan panitia Pesta Gotilon 2022 dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Depok 1 tahun 2022 seperti tercantum pada lampiran surat keputusan ini dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan tugas pelayanan sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Kedua, melaksanakan kegiatan Pesta Gotilon dan Tahun Kesehatian
untuk pengumpulan dana menopang pelayanan tahun 2022 dan pembangunan tahun 2024. 3. Melakukan koordinasi dengan seluruh perhalado dan pengurus kelompok pelayanan demi suksesnya kegiatan dimaksud. 4. Bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat. Kelima, surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan pada hari ini, Minggu 26 Juni tahun 2022, sampai dengan selesainya rangkaian pelaksanaan pesta pada bulan Oktober tahun 2022. Demikian surat keputusan ini dibuat, bila mana ternyata di kemudian hari ada terdapat kekeliruan di dalam surat keputusan ini, maka akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu tanggal 26 Juni tahun 2022, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH, ditandatangani. Lampiran surat keputusan nomor 125/2026/28.0401/6 Romawi tahun 2022 tentang susunan panitia Pesta Gotilon tahun 2022 dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Depok 1 tahun 2022. Nama-nama susunan panitia Pesta Gotilon dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian. Penanggung jawab Pendeta Jackson Sirait STH. Penasehat 1. Insinyur Saibun Sinaga. 2. Situa Tom E.M. Napitupulu. 3. Situa Marjohan Pangaribuan. 4. Situa Pardamaian Hutahayan. 5. Situa Tigi Sianturi. 6. Situa Banggartua Raja Guguk. 7. Situa Richard Sitorus. 8. Dr. Togi Asman Sinaga. 9. Situa Jono P. Siregar selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon tahun 2017. Situa W.M. Sitorus selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon tahun 2018. Ke-11, Situa Sudiaman Nainggolan selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon tahun 2019. Situa Sanggam Simorakir, Ketua selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon tahun 2020. Ke-13, Situa Rituan Huta Barat selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon tahun 2021. Ujolom majo akamanami penasehat naung dikuarinakin. Ujolom akamang amang Hutahayan, amang Nenggolan, amang Sinaga, amang Pangaribuan, amang Dr. Napitupulu, amang Simarakir, sudi maka penasehat nami siam kabirang makalah amang tapa siap manoni sotolu Ketua Sekretaris Bendara nak. Boy agak naik amang. Ya, silakan. Boy marah naik saya teh. Silakan amang sama itu. Ya, nakok malah amang. Panitia Pelaksana, Ketua Helbert Manalu, Wakil Ketua Situa Bitler Lumban Gaul, Sekretaris Gilbert Samosir, Wakil Sekretaris Mikael Hutahayan, Bendahara Oldiner Pasaribu, Wakil Bendahara Situa Z. Arifin Sidauruk, Bidang Ibadah, Ketua Pendeta BP Sihombing STH, Wakil Ketua Pendeta Juliana Zai STH, Anggota Pendeta Paulus Simamora STH, Anggota Situa DH Napitupulu. Bidang Dana, Ketua Situa Perlinggoman Sinurat, Wakil Ketua Togi Sidaputar, Anggota Habitsaran Sianipar, Nyonya Saibun Sinaga Normawati Borusilain, Situa Ronald Simanjuntak, Kristina Ellen Borutobing, Hotman Bakara, Situa Oberlin Sitio, Ramot Lubis, Nikolov Panjaitan, Indra Tulus Simaremare, Robert Lumban Tobing, Belse Borus Simatupang,
Situa Sidaurus sebagai Koordinator WIK Galilea, Situa WB Gultom selaku Koordinator WIK Philadelphia, Situa H. Sidabutar, Koordinator WIK Antioquia, Situa AR Lubis, Koordinator WIK Kolosse, Situa T. Sibarani, Koordinator WIK Jordan, Situa D. Borusitorus, Koordinator WIK Kapernaum, Situa D. Purba, Koordinator WIK Laodikia, Situa S. Limbong, Koordinator WIK Judea, Situa S. Borusiregar, Koordinator WIK Efesus, Situa D. Nababan, Koordinator WIK Getsemane, Situa M. Sitinja, Koordinator WIK Jericho, Situa S. Hutajulu, Koordinator WIK Bethlehem, calon Situa Simpson, PM Pardede, calon Situa Ferdinand P. Marpaung, calon Situa Daniel P. Panggabean, calon Situa Nyonya Sigalingging Olwin Borusilalahi, calon Situa Bistok LJ Sialagan, calon Situa Fernando ZT Tambunan, calon Situa Franky Samosir, calon Situa Laurentius M. Sitorus, calon Situa Hasan Lumban Gaul, calon Situa Dr. Hisar Sirait, calon Situa Nyonya Sibarani, Lia NF Boru Situmeang STH. Bidang acara, Ketua Monang Sidabutar, Wakil Ketua Putra Yakob Situmeang, Anggota Robert Pasaribu, Hasben Hutapea, Christine Lumbat Tobing, Joshua Siregar, Fani Boru Hutapea, Christian Siagian, Nyonya Manalu, Evangelis Hotmaida Boru Nenggolan, selaku Ketua Seksi Sending, Hisar Sinurat, selaku Ketua Seksi Sekolah Minggu, Judika Gultom, Ketua Seksi NHKBP, Ricardo Manalu, selaku Ketua Remaja. Bidang perlengkapan, Ketua Situa Arnold Sihaan, Wakil Ketua Situa Karni Pardede, Anggota Situa Moses Sianipar, Situa Pasu Aritonang, Asido Sitompul, Raja Barimbing. Bidang konsumsi, Ketua Leni Boru Hutahayan, Wakil Ketua Dr. Rengsi Uli Boru Simanjuntak, Anggota Nyonya Sinaga Dr. Laura Boru Silain, Nai Partahi Sinaga, Anggota Seksi Perempuan HKBP Depok 1. Bidang bazar, Ketua Roulina Boru Lumban Tobing, Wakil Ketua Sorta Boru Napitupulu, Anggota Rospita Sidabutar, Situa Farida Teti Boru Tampu Bolon, Situa Nurlinda Boru Sihaan, Situa Sarma Boru Siregar, Situa Donna Boru Sitorus, Situa Nesti Boru Manik, Situa Rahma Boru Silain, Situa Tiur Juliana Boru Simanjutak, Situa Ulian Boru Manulang, Situa Rohani Boru Sitanggang. Bidang kesehatan, Ketua Dr. Gigi Berdiana Boru Simanjuntak, Wakil Ketua Dr. Hesta Boru Siahaan, Anggota Seksi Kesehatan HKBP Depok 1. Bidang publikasi dan dokumentasi, Ketua Herwin Gultom, Wakil Ketua Josafat Aritonang, Anggota Tim Multimedia HKBP Depok 1. Bidang penerima tamu, Ketua Situa Wen Buliher Gultom, Wakil Ketua Situa Sahat Limbong, Anggota Esther Wasti Boru Gultom, Nancy Hutagalung, Situa Rita Boru Tambunan, Situa Hotpen Nenggolan, Situa Besi Hombing, Situa Effendi Siburian, Situa Dipu Lumbantoruan, Situa RM Napitupulu, Situa D Nababan, Situa Arnold Sihaan, Situa Sarman Hutajulu. Bidang keamanan, Ketua Edi Pardede, Wakil Ketua H. Siboro, Anggota Patiar Manalu. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditandatangani. Hamu akadongan Panitia Pesta Gotilon tahun 2022, dohot Panitia Tahun Kesehatian HKBP Depok Sada tahun 2022. Nunga dibagi hamu surat keputusan taringot tu pengangkatan, doho ulaun siradotamuna di Huriatta, sialani dia rupan itu hatta, do ruas napungudison, nama nukum mau nuaing di hamu, na parjulu,
naradido hamu paujahon manang lantihon, ngabe panitia pesta gotilon dot panitia tahun kesehatian HKBP Depok Sada tahun 2022, napaduahon, naradido rohamu na mangaraduti na saulaun na pinasahat ni hurianta tuhamu, songonan diaturhon, diaturan doho paraturan ni HKBP, napatuluhon, molo na uksada rohamu na manguloy saluhut nai takasma alusihamu. Atong dihamuna kadongan na pinilit ni Tuhanta, marhubas gabi panitia pesta gotilon, dohot panitia tahun kesehatian HKBP Depok Sada tahun 2022, di bagasan guarda bata ama, dohot guarda anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarda di parbadia, upabaki mahamu, marhubas mangaraduti na saulaw na pinasahat ni Tuhanta Tuhamu, say di patau jala di pargugui Tuhanta mahamu, mangaraduti na saulaw na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, jala taruli pasu-pasu, sadok ruas ni Tuhanta. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah, nausobahami di bagasan guarianakmu, Yesus Kristus, Raja jala uluni huriain. Mau liate do puji-pujian di sobah ronami Tuho. Aladakya mangalang asini roham, mangaramu tido marmudu-muduhon huriami. Alasai di tengah solo akan burju roha, marhubas patol haso katam, marhubas mangaraduti akan narikot si patu paun, dinalau pahebak ko karajamu di tengah di huriam do di portibion. Laos ido halas so kami apala di bagasa sadarion, dinau pinabakit mu jala pinahot mole Tuhan, dongan nami parhubas, panitia pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2022, do panitia tahun kesehatian. Ali Tuhan nami, nunga dipahot dipajuakon na sida nuaing, atong lasoma, na mabuhali dohot patauhon na sida, mangaraduti na saulaw na uksahat na sida, asaramos perbuini asa marsangap guarmu di tonga ni huriamon, taruli pasu-pasu nang ruas ni huriami, atok siya namamuka, saha ron na paujukon ulaw niyan non, homa madongani akan aposomon, di bagasan Kristus Yesus Tuhan syoko pami. Amin. Nuaik pe mangaduk turuas mahita, boy mahita balik kanan mangaduk turuas. Hamo ruas ni hurian itu hatta, tajakom manasida marhubas di tonga-tongata, jala tatangyakom manasida, asa margugo mangaraduti sudi ulaw ni. Amin. Tuhan tama masu-masu panitia, ditiki marete hita, mula ma tu inganan Nabi, marete mahita. Asa marolo
pilihan na tapapungoto di bata, martangiang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang. Odo haroruan hisaluhut sila liyon na dingkan. Dot nasa ulibansa na maliutus. Upasangat kami mas, yan nilom itu kami, pilihan nami itu ho. Sa jalom may gabuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam, duhut di portibion. Buhay marohanami marhide-hide todim. Asalam mutadahami gudang ni siloliom itu kami. Asalam gergir kami madok mauliate tuho. Marhide-hide Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nakilehong aliaman namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwarm, say ro maharajon, say saut malomoni roham, di banwa tongaw songon na di banwa gijang, liam matuhami sedarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihut tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ruas ni Tuhatan na hinokop ni Kristus mulap mahamu di bagasad dame. Jala-jala kamu mapaso-paso ni Tuhata. Ipaso-paso jala diramoti Tuhan de batama ho. Iso takot Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasawor ho madamena tutodim. Amen. Ruas ni Tuhanta na hinaholongan di bagasa Kristus Jesus namar minggu hita di garejaon songoni na payutihuto parminggota siya bagas do inganan namar ragam sudi hami parhalado HKBP Depok Sada pasahatot tuhamu selamat mangulak kaulau nalinggan sa minggu tujulo selamat mamuji pasangapon debata selamat hari minggu Tuhanta masuk-masuk hita horas. Asadong ra dokumen boydo hita mangkobar panitia de marpoto pangido hami haradion yakan na tua-tua nami kapanasehat boyita ra marpoto tujulo stokin do sudia ka ketua dewan